Obudziła się gwałtownie, jak każdego dnia. Po prostu ciach i była na jawie. Jak zwykle o niczym nie śniła. Przez moment zmartwiła się, że zaspała. Nie usłyszała budzika, spóźni się do pracy, bo przecież musi odwieźć dziecko do teściowej. Potem było jeszcze mniej niż zwykle. Nic nie widziała. Wszystko spowijała mleczna zasłona. Zacisnęła powieki. Nie była sama. Słyszała szmery, jakby ktoś zgniatał kawałki folii. W tle ciche rozmowy i pulsujące pik, pik, pik. Nie rozróżniała dobiegających do jej uszu słów. Bardziej czuła niż słyszała obecność kilku osób. Jedną z nich była na pewno kobieta. Nozdrza drażnił zapach tanich perfum. Utrzymywał się w powietrzu, nawet kiedy kobieta wychodziła z pomieszczenia. Musiała kuleć. Drewniak ciągnął się po linoleum z jednostajnym piskiem. Ten dźwięk był najbardziej nieznośny, ale na szczęście szybko ucichł. Dalej już nic. Jak każdego dnia nie była w stanie ponownie otworzyć oczu, nie czuła własnego ciała. Była tylko prostą myślą, gdzie jestem. Potem przyszły kolejne. Umarłam? Jestem na tamtym świecie? Czy jest jakiś tamten świat? Zamiast odpowiedzi usłyszała przyspieszony stukot drewniaków. Tym razem w asyście kilku innych par butów. Gumowe podeszwy, różne ciężary ciała, osobowości, wiek. Otoczyli ją. Było ich kilkoro. Powietrze wokół zgęstniało. Zdołała poruszyć ręką. Ukłucie. Przestraszyła się, odruchowo szarpnęła. Ból był krótki, kłująco piekący, ale dało się wytrzymać. Przemknęły jej przez głowę słowa piosenki. A miało być tak pięknie, choć w niebie o niebo lepiej. I jest w tej historii ktoś jeszcze, kto będzie się smażył w piekle. 2 życia, 2 nagrobki w gazetach nekrologii. Wiem, że powróci znów i znów ją będę gościł, nim odpłyniemy wszyscy stąd do wieczności, stąd do wieczności, stąd. Chciała coś powiedzieć, ale język miała jak z drewna, z trudem nim poruszała. Wreszcie koniuszkiem zdołała dotknąć warg. Były spierzchnięte, obolałe. Powoli usłyszała kojący damski głos. Nie umiała określić wieku tej osoby, lecz ufała jej. To ona tak pachniała tanim jaśminem. Zwilże pani usta. Na razie nie wolno nic pić. Poczuła na wargach coś zimnego i mokrego. Dotknęła językiem wilgotnej szpatułki. Wiele by dała, żeby dostać chociaż łyk wody. Zardzewiałe powieki ruszyły się na milimetr. W kącikach poczuła piekące łzy, choć nie chciała płakać. Spływały, denerwująco łaskocząc policzki. Otarłaby krople, ale nie była w stanie poruszyć ręką. Zaniepokoiła się, że nie ma ręki, twarzy, nóg. Albo jest obandażowana i nigdy już nie będzie ładna, jakby kiedykolwiek była. Powolutku, spokojnie.